Iyâ kan la pangalaman, ro. Dhâddhi pas ngoca', "Qabiltu nikaha wa tazwijaha bil mahril madzkur." Nèka ngètek. Anapa? Semua mata memandang ke kita. Ngabâsaghi. Sallang abâ curiga bâ'-abâ'. Apa kèng ko' jhubâ' ghâllu, yâ? Iyâ kan orèng mon nangghâ' mantan, mon tamoy ro dhong-kadhong kan tokang nilai ro. Sallang ongghâ ka kowadhi tèngghi, ngghi bhender, ngghi. Wo, sè bâbâ wah ngoca'. Dhu mon dhâ-padhâ kadhâriyâ ma' nyarè rèng jhâu, kan. Co' è dinna' bânnya' enga' rèya. Mon ghun dhâ-padhâ buk-buk-buk-buk nga' jârèya. Arapa jhâ' neng-neng. Jhâ' rèng cinta rè bânnè dâteng dâri mowa. Cinta rè bânnè dâteng dâri raddhin, bânnè dâteng dâri ghântheng. Sè maghântheng, sè maraddhin nè karna cinta. Ma' pès-tèpès mangkè akopa' bân yu. Orèng nè mon la senneng mowa rowa raddhin nè, bhender? Orèng nè mon la senneng mowa rowa ghântheng, kèng paghânthengngè orèng, paraddhinè orèng, kèng mon è dâlem atè bâdâ atè nèka pegghel, cermet, lobâr raddhinna ro. Lobâr ghântheng ro. Anapa? Ketampanan dan kecantikannya sudah ditutupi dengan rasa marahnya dan emosinya. Lobâr, Pak. Apa èngghi? Coba sampèyan senneng ka orèng mon parappa'na cermet, tarèngè ghir-ghighir bân sampèyan. Bhender. Sampèyan lambâ' ka binèna kan sakonyong-konyong dherro. Sè binè' ka sè lakè kan padâ kèya sakonyong-konyong dherro. Tapè coba mon parappa'na pegghel atokar, jhâ' èlang sakonyong-konyong dherra. Karè kodher. Nyong sakonyong ro èlang, na. Karè kodher. Wah, tokar. Sella tokar, wah, nyarè sala malolo. Pas abâ'na, arebbhu' mennang malolo. Bhender. Orèng sè sala, abâ'na arebbhu' mennang. Jhâ' sakèng orèng rè arebbhu' sala, ta' kèra bhender ngatokar, jhâ'. Ngoko'-ngoko' atokar pas sè lakè ngoca', "La dinah, ta' osa bânnya' bhântang, ko' sè sala." Sè binè' pas ngoca', "Enjâ', Mas, bânnè bâ'na, engko' sè sala." Iyâ bilâ sè atokara? Arebbhu' sala nèka berarti kèng la-ngala, ro. Bhender. Arebbhu' sala nèka la-ngala. Mengalah itu belum tentu kalah. Mengalah itu kadang untuk menang. Apa ma' bâsa-bâsaan kekko' rèya? Jadi, mengalah itu bukan kalah. Mundur itu bukan berarti kalah. Kadang mundur itu menang. È kamma Kè Musleh? Ghâruwa.